Pochodzę z domu, w którym nie mówi się źle o swoich. Nie ma powodu, bo u nas wszystko jest w porządku. A jeśli czasem ktoś straci cierpliwość, przykrywamy ten zgrzyt okrągłym brzękiem deserowych talerzyków. Bardzo się kochamy, ale tego też nie mówimy. Czasem komuś zwilgną oczy i od tych oczu odwracamy wzrok. Czasem komuś się wymknie stęskniona ręka i niezręcznie ściśnie sztywne palce obok. Rozchodzimy się potem, sałatką w słoikach i lękiem w sercu. Moja rodzina to są dobrzy ludzie, ale mój dom to jest dom oszustów. Smutek się pod nim toczy tunelami, żal leżakuje w fundamentach, u nas gniew się przełyka haustem i kiedy ściany się trzęsą na mnie, mrugnie powieka, nikt nam nie powiedział, że przemilczane nie przestaje boleć, przemilczane zaczyna gnić. Moje kroki należy oznaczyć. Przychodzę z domu kłamców i jestem głodna prawdy. Chowali mnie starannie, więc chyba jestem wadliwym ogniwem, co rozłupie łańcuch na dwie, bo nie zrozumiałam prostej, najpierwszej zasady. Własnej krwi się nie gryzie, zły ptak, co własne gniazdo kala. Mnie chyba lepiły niecierpliwe dłonie. Może we mnie zwątpiono zamiast tchnąć, bo w nich nie wierzę. Chciałabym to gniazdo palić, rozryć co do cegły, żeby nie został ani jeden skrypt, ani jeden gen, który mógłby mnie ściągnąć do nich, jak dzikie gęsi na wiosnę. Czasem nienawidzę myśli, że najlepsze części mnie mogą pochodzić od słabości i czasem chciałabym spalić też siebie, żeby już nikt nigdy, żeby już nikt więcej się nie wywiódł z tej choroby, z tej rodziny. Patrzcie. Zły ptak, co mówi złe ręce, co zatkały usta, zły dom, co ci kazał przysięgać, że całe cierpkie wiano, które otrzymałeś, będziesz dźwigać sam. O zmarłych nie mówi się źle, więc jeśli twoich bili prędzej, będziesz pluć prochem, ja jestem złym ptakiem i mówię złe gniazdo, co mnie pokalało.